In early March, when the Sarawak government announced that the whole of Kuching will be locked down, isn't it? So as a tutor in a private English language center, our school was also affected, so we were all locked down. So we had to teach online, and we didn't, because it was the first lockdown that I have ever experienced in my lifetime. So we didn't go out. It was a very frustrating period of my time because we were afraid to go out, and we had a huge pay cut. So on top of that, we had to teach online, which was really new to us, and we lamented a lot. We have been Googling a lot and looking for courses because we thought that since we are teaching online, we have a lot of free time. So we feel that we need to reskill ourselves. After I watched this video on reskilling by the Singapore government, I noticed that in Singapore, they are running a lot of reskilling programs. But we were not aware that actually there is such a place called Harina Consultancy Services. Alright, thank you to Karina. Early 2000, tahun lah kami dapat offer kerja di koperasi di PKU as a clerk. Tapi because of COVID-19, kami kan masih dalam kontrak within 4 months. Kontrak yang kami masuk on February, tapi dalam dah bulan 3 nakkah kita kena PKP. Lalulah kami bermulalah journey jadi penganggur balik. Sampai kami pun kontrak habis bulan 5. So start bulan 5 kami pergi ke Johor, kami stress. Kami frust lah, kami si dapat kerja. And then kakak ipar kami message di mana ada si sewing course yang offer, yang ada beri machine, allowance, pasal sikit knowledge, belajar dengan pergi, si perlu bayar langsung dengan toolbox yang banyak barangnya, ada diberi dah fabric untuk kita mula project ke tak. And then dari siya kami apply lah, dapat. So happy lah for this opportunity to me lah. Kami sangat menghargai dan akan belajar bersungguh-sungguh. Thank you to Harina Consultancy memberi peluang kepada kami. I had this program before for the sewing and fashion design from my sister-in-law. She worked in Baituma, so she sang it in a family group. I say very interesting. So that's why I follow. I come here, fill in up the application form, and Miss Pauline said, if you can, we will contact you. Once I got the call, I was so excited. Ada kawan saya tuh cakap ada sebab masa kekosongan bah, ada masa lapang, ada kekosongan, tak ada kerja, ada orang nak belajar menjahit. Boleh ke? Boleh lah, coba cari pengalaman untuk mengisi masa lapang tuh, mana tahu dapat jadi mereka fashion. Saya cakap mungkin rezeki ke sana lah. Oke, Allah aku kau mah nanti lagi nak transfer aku kita kawan punya kan ada transport. Nah lagi anakku main kita, aku menuyo. Jadi jalai lah ngisi borang gitu. Aku semadiku tolong ya, aku nulung ngigak pengalaman, nulung aku kumpul ga. Laban dia ibu tunggal dah. Ya ibu tunggal yo minat menjahit. Aku selalu ngagai yo rumah yo mudah-mudah teh jahit yo. Timbul lah. Timbul perasaan minat ku bah. Bukannya latar belakang aku sinekku memang ia tukang jahit. Ia jahit barang-barang tradisional macam kebaya pun ia jahit, dress, skirt apa-apalah yang baju-baju semua yang lain lah. And then aunty pun ia pandai jahit. So aku ingat dan macam family ku doi yang ambil alih ia kakuk bakat. And then aku mau ningat lah. So memang aku tanam dalam hati aku nak coba
mewarisi bakat dia sebab dek dalam kalangan adik-beradik ko yang raan ambil alih kerja Sindok Putih. So aku pun macam pernah join peragaan pakaian tradisional. So aku ingat memang peluang dalam bidang tu memang ayuh lah dapat pergi jauh sebab macam ia ada limit untuk kategori umur kah mana lah. Halangan yang saya hadapi masa mula-mula nak sertai kursus ni kan, mula-mula saya tahu kursus ni dari kawan saya, dia WhatsApp. Lepas tu saya call madam, dia cakap kalau you berminat, you datang Harina Skill, isi borang. So masa nak isi borang tu, fikir juga memang halangan ada. Terutama masa tu anak saya kan masih sekolah kan, masa bulan 10, akhir bulan 10 kami start. Mereka masih sekolah seperti biasa. Jadi saya terpaksa upah pemandu van lah, van sekolah untuk ambil diorang balik sekolah. Sebab biasa memang saya ambil, ataupun suami saya ambil. Tapi kalau suami saya kerja, tidak orang ambil. Itu halangan pertama lah. Lepas tu yang halangan kedua, mak saya. Sebab kan saya di rumah, yang adik-adik saya diorang kerja, petang baru ada di rumah. So mama saya seorang diri lah di rumah kalau anak saya sekolah. Lepas tu tapi saya tanya kakak saya kan, kakak saya ni dia ikut suami dia kerja di Sakra Mekah dekat Rundu sana. So dia cakap, tak apa, you pergi, saya balik kampung jaga mak. Okey lah, settle halangan. So saya dapat join lah kursus ni dengan mudah-mudahan lah sampai ke hujung halangan. I'm going smoothly and enjoying. I learned a lot from this class, and now I can saving my own clothes, and from zero knowledge now I can say that I know most everything about tailoring, and I'm so happy about it. How about your friends? My friends also all sweet friends, even my teacher, and I'm so lucky to have supportive management like Harina, Madam Malita, Captain Nara, teacher, and my supportive friends all. Okay, selepas saya join kursus ni, barulah saya tahu susah dan senang menjahit lah. Sebelum ni kan nampak macam senang, menjahit macam senang. Lepas tu saya join kursus ni baru saya tahulah apa susah, apa senang menjahit. Pada mula memang susah lah, dan masa tu memang benang tu selalu cabut, mesin selalu stuck, and then dia punya benang berkumpal. Lepas tu selalu kain salah jahit, selalu jahit tak lurus, jadi buka balik, lepas tu pasang balik. Jadi macam-macam lah pengalaman. Tapi sekarang ni dah lama sikit jahit kan, dah sebulan lebih kan, jadi dah rasa lebih selesa lah, dah pandai sikit jahit, lebih lancar lah. What I know is a lot of people say success is where you get a government job or kerja dalam bilik aircon, ya baru sukses. Mesti duit, macam mana buat sukses? But for me kan, happiness is success. If I do things that make me happy, I can reach to that success level. That is what success equal to happiness. Mun dapat kerja besar-besar, gaji besar-besar, tapi si happy, at the end saya dah guna je. That's it. If you look at the dictionary, the definition of success is being fulfilled, happy, safe, healthy, and loved. And it is the ability to reach your goals in your life. However, for me, success in life comes when you simply refuse to give up, with goals so strong that obstacles, failures, and whatever loss only act as motivation.
right? And I believe that we shouldn't worry about not being successful, but we work towards being significant, and success will naturally follow. Perkara yang mendorong aku untuk melakukan fashion ataupun reka cipta bisa 3 perkara lah. Pertama adalah aku punya cita-cita. Cita-cita aku dari Subak, memang aku bisa bercita-cita nak jadi fashion designer. Aku harap satu hari lah aku boleh buka butik kumpul. Aku dah jadi fashion designer yang terkenal. Orang lala fashion aku kat produce aku punya brand, my own brand. Berkenyak lah. Okay, yang kedua yang mendorong aku terlibat dalam fashion tu adalah diri aku empu. Masalah diri aku empu. Aku tu jenis orang yang suka berfashion. Fashionable lah ke kita. Aku like to be in trend, kenyak nak. Tapi aku bisa siti masalah. Ianya aku nanti kat beli baju, beli garik kan, pergi ke mall. Memang susah kan ikat size. Aku suka bajunya, tapi at last nak ada size. Dia kaki jalan-jalan satu mall nak boleh nemu size aku. Even shopping online pun datang barang nak menepati cita rasa. Jadi aku rasa aku pun berfikir, kan mana nanti kena agak baju kumpul. Ini adalah perkara kedua yang mendorong aku kak terlibat dalam fashion, kak mereka cipta fashion. Dan ketiga adalah keuangan. Aku housewife, aku nak ada si pendapatan. Before tu aku bekerja, aku bisa duit, bisa income setiap bulan. Bila aku jadi housewife, aku nak ada si pendapatan kumpul. Jadi aku terfikir, nama yang aku boleh buat di rumah yang boleh mendatangkan pendapatan untuk aku. Why not fashion? Why not I'm do tailoring? Okay, jadi 3 faktornya lah yang mendorong aku ngagak fashion. Aku kat terlibat dengan tailoring atau fashion. Kami minat dalam bidang jahitan dan kami minat menjahit dan kami boleh membantu mendapatkan pendapatan sampingan dari mula sedikit baju macamnya. Saya kami jual lah, pasal boleh dapat pendapatan lah, pendapatan untuk kami dihimpun kah macamnya. Itu saya belajar costing untuk membuat satu baju. Berapa lama, berapa jam perlu ambil. Lepas tu mengendali masa untuk menjahit. Lepas tu dapat jahit kain satu baju tu dengan kemas. Lepas tu dapat berkomunikasi dengan customer. Dan dapat mereka fashion dengan melukis. Ketika mengikuti kursus di hari ini, saya dapat mempelajari pelbagai kemahiran mereka pakaian, mengubah sesuai pola mengikut kesesuaian seseorang, membuat draft. Saya juga didedahkan dengan pelajar berakaunan dan pemasaran. Kalau ada peluang, saya akan sambung belajar berkaitan dengan menjahit dan reka fashion di peringkat yang lebih tinggi lagi dan dapat memahami lebih mendalam lagi tentang fashion show. My inspiration in fashion is Rizalman, Datuk Rizalman. Sebab saya memang suka dia punya design out of box lah. Dia tak macam kita mesti jahit ikut macam ni. So kita mesti design lain sikit daripada orang lain. Kalau dari segi inspirasi, sebab aku memilih untuk fashion show yang akan datang, aku memilih fabric batik. Sebab aku rasa batik adalah corak yang unik dan ia sangat elegan
rasa batik bukan di Sarawak saja, bukan di Kuching saja. Setiap negeri yang mempunyai corak batik yang tersendiri. Jadi apabila tak memperkenalkan batik, bukan tak memperkenalkan untuk Sarawak saja, tapi tak akan expose untuk negeri-negeri yang di Malaysia ti. Kami pilih cotton sebab kami suka simple lah. Dan kami pilih warna biru sebabnya favorite color kami. Warna biru macam terang lah, terang biru terang. Saya nak buat baju yang saya fokus kepada golongan yang berkerjaya, wanita yang berkerjaya tapi berbadan comel, dan yang kurang berkeyakinan. So, sometimes kan orang yang berbadan besar ni, yang comel-comel ni, dia tak tahu macam mana nak cari baju yang sesuai untuk dia pakai untuk pergi office. Okay. Macam saya buat pilihan, saya suka pakaian wanita solehah yang bertutup aurat, and then yang pakai tudung tak seksi lah, tapi dalam masa sama look nice and then nampak grand, bagi dia orang berkeyakinan untuk turun kerja, untuk attend meeting, untuk berjumpa dengan orang. Dari segi pasaran saya target golongan wanita lah yang berkerjaya, sebab fashion yang saya minat nak buat macam evening gown macam tu, dan kebanyakan yang berkerjaya ni biasa dia orang ada banyak jenis function yang dia orang ikut, seperti annual dinner, apa-apa dinner yang ada lah. So kebanyakan dia orang memang boleh dikatakan golongan yang minat nak macam berfashion untuk kelihatan lebih grand masa pergi dinner kan. So dia orang akan cari orang untuk membuatkan fashion yang lain daripada dan yang biasa dijual di kedai. So untuk mereka bagi saya itu memang pasaran yang amat luas lah bagi saya, sebab kebanyakan dia orang memang akan mencari tukang mereka fashion untuk buat mereka lebih keren daripada yang lain. Saya akan melabur dan buka satu fashion kedai untuk diri saya sendiri. Dengan membuat brand saya sendiri, saya akan dalam 10,000 itu macam beri peluang untuk saya untuk memajukan diri saya sendiri dalam bidang jahitan. For me, the most important thing to start a business is, of course, apart from money, of course, is the machines. So industry we need machines, right? Apart from that, the most important thing is the skill. Nowadays, fashion is very unique. So it doesn't. Sometimes you may look at it as weird, but for people it's high fashion. So that is what I will do from time to time lah. Untuk perniagaan permulaan lah. Kalau bagi uang pun yang bagi aku kalau bagi duit pun, tapi kalau ilmu tak ada, idea kurang, mungkin tu kejadi. Jadi bagi aku first kali I mesti bagi ilmu, bagi idea dengan sekali dengan bagi marketing, dapuan mungkin tempat strategik, mungkin gaya idea yang strategik lah. Lepas no baru come kepada money. Jadi boleh landai ada nombor di samping pekerja yang berkualiti, sebab ia dapat naik barang yang berkualiti untuk kita kan. Jadi aku rasa no lah paling penting bagi aku. Lepas no kalau ada pun why not, kalau lagi lebih kita dapat apa-apa macam order lah. Kalau kita memang tak dapat naik, why not kita kalau ni bergabung dengan Rawastra. Ya, selain wang, saya memerlukan sebuah kedai
kedai, mesin-mesin, alat-alat untuk saya meneruskan bisnes saya. Mungkin saya akan mencari pekerja. Sudahlah ada dekat di hati memang nak buka satu butik. Mungkin selepas inilah saya akan teruskan kerjaya saya. Ya, sebab dapat meningkatkan lagi perniagaan. Justru itu kita dapat lagi berkongsi idea dan pengalaman dari Lawastra dan juga memberi idea-idea yang memberangsangkan.